Todas esas decisiones hicieron que hoy hayamos podido anunciar un veladero hasta el 2031 como fecha de finalización del minado y de liciviación en el 2034. Por lo cual estamos hablando de que hoy justo el 2024, estaríamos cerrando, estamos creando valor otros 10 años de vida útil para la provincia, teniendo en cuenta que el 99% de nuestros empleados son de San Juan, teniendo en cuenta que hoy, con un gran esfuerzo y un gran compromiso, más de 300 empresas que proveen bienes y servicios veladeros son de San Juan, que de esas 300, 100, casi 100 son de la comunidad, unas 97. Nosotros somos unos convencidos de que sin licencia social y por lo tanto sin el trabajo día a día dedicado, mancomunado de co-construcción en conjunto con las comunidades, esa sin licencia social, como bien vos decís, se va perdiendo. Nosotros participamos como un actor más y financiamos las obras que se voten. La gente propone y de todas las propuestas es la propia gente la que dice esta o aquella. Entonces estamos fuertemente y concentrados en buscar la posibilidad de hacer viable Lama del lado argentino, que puede ser en combinación con veladero, puede ser en combinación con otros targets, pero estamos trabajando en eso. Pero estamos analizando algunos targets de veladero en el cual podemos tener algunos indicios de la existencia de cobre, y si eso corre o realmente encontramos un pórfido interesante, eso se podría procesar en Lama, y ahí es donde se integra Lama con veladero. La idea no es cerrarlo, porque sería una lástima hundir todo ese capital y toda esa infraestructura que ya está desarrollada, casi un 80%,